Asiniroha madihamu dohot dame na sian debata amay dohot sian anakna Jesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom. Horas madihamu amanami inanami hahaanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Maulyate madiharadio ni rohamuna lahomad dohoti tangiang dohot pamujion bodarina di borginon di bagasa kaporsyaon say di pasu-pasu Tuhanima parsaurat tarap dohot Tuhani bahen hasangapon di goarna nabadiay tatangihon mahatani Tuhani turpuk si jahaon di hita borginon imana tersurat di Rom bidu 12 di ayat 17 sahat rodi ayat 20 sada nama dok songonon unang balosok kamu najat aloni najat rikoti hamuma nadenggan dijolo ni halak saluhutna molo tarbahen itap na tarpatu pahamu tiup hamu ma dame maradopon halak saluhutna hamu akan hinaholongan unang hamu marlulu pasahat hamu marimasi tude bata ay tersurat do diau do pamaloson au pe mamaloson ninna Tuhani ope jupamale musum lehon ibana mangan jupamauas ibana painum ay songon na pagugukon gara doho tuatas uluna anggo dibaheko songoni unang matalu ho dibahen hajahaton alay taluhon mahajahatoning marhite-hite na dengkan ido sahat ni turpuki martua ma natumangihon hata ni debata jala nau peopsa amin tapauduk tapaserep marohat tadiadupan di debata martang yang mahita mauliate madiho ali Tuhan disudidenggan di basam dohot asiniroham nama narihon gulmit ningulu-ngulu nami rasi rasa di bagasan tikyon di sari hokodo narikot di ngulu nami di hokodo peha ngoluani di hami Tuhan sudi nai ala didenggan di basam dohot asiniroham mauliate madiho ali Tuhan dunga hutangi hok kami hatam di bagasan bornginon ajari mahami Tuhan jala togu-togu asauna ngadong di hami Tuhan nama maloson akan najat marhite-hite najat maradopon akan najat alaya cari mahami Tuhan asaboy hay margogo mardenggan tu saluhut halak mangulahon nadenggan tu saluhut halak asa margogo hami tutu si buat dame di bagasa gulmit ningolum songon hataridaan ni ha prosyaon nami jalaido di dok hatam martua do halak si buat dame alani ale Tuhan
Pargugoy mahami, mangolo di bagasan golo na marholong ni Roha. Tuhan nami jala di bata nami, Tuho mahupasa tabi sa luhur ruas ni Huriam, togo-togo acara cari mali Tuhan dinasa gulmit ni ngoluna. Sa isyuat toma Tuhan Roha na marsiha holongan. Saya pada wali Tuhan Roha na hosom. Saya pada wali Tuhan Roha na masigutu-gutuan. Alay saya suat toma Roha na marsiha holongan, na marsirupan, na marsitupahan di kulmit ni ngoluna. Asaw nang habis, asaw nang suda masyangatan. Tuhan nami jala di bata nami. Sarihon ma, ganuk ruas ni Huriami, di gulmit ni ngoluna, di tonga-tonga ni keluarga na, di sipanganon na, di parabiton na. Sarihon na ngali Tuhan, di hahipason na, pada wakasahit, pada wakamara. Loas ma, ganuk ruas ni Huriami, manguduti ngoluna, madalani ngoluna, di bagasan hahipason dohot las ni Roha. Say homa na madaoni, napahipason, natongon di bagasa sahit. Homa na mga puli, natongon di bagasa tarukilon. Pargugoy Tuhan, diaka ngoluna si ganupari. Dunga dilehok ko dihami, ari nay baru ditikyon. Bulan nay baru di bulan November. Asa hubuk kami manguduti ngulu nami di bona ni bulanon marhiti-hiti na saor dohot ho. Natumangihon hatam. Pargugoy mahami Tuhan, madalani ngulu-ngulu na. Ato sahat tuho madaging dohoto dinami, nang dibaga sa berginod dinapiak kami di podoman nami, say homa Tuhan na madongani hami, padaw hami Tuhan siya nakamara, loas hay mamulus borgin na holomon, madapoton ari na tiur di bagasan hahipason, jagay hami Tuhan, loas sinok si malolong nami, jala hehe hami dari masugut, di bagasan hahipason, dohot las ni Roha, laho manguduti nasa ulaon nami. Holan mga sahon Jesus Kristus Tuhan nami, sesama saluhut dosa nami asiroham tangihon tangyang nami. Amen. Asin ni Rohan ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni Rohan di dibata ama, dohot parsauran ni todi parbadiama, nama dongani jala mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. Shalom. Alleluia.